Pa mas ku 150 aña, Korte di Hustisia ta ubiká den Stadhuis na Punda. Pero a bira tempu pa un renobashon ekstenso ku ta kumpli ku tur eksigenshanan di un organisashon moderno. P'esei, Korte ta muda temporalmente pa un otro edifisio. Entrante djaweps 6 di ougùstùs, nos ta habri nos portanan na Emancipatie Boulevard Dominico Don Martina 18. Den kuadro di e mudansa, Korte ta será pa públiko di djabièrnè 31 di yüli pa djarason 5 di ougùstùs próksimo. Di djaweps 6 di ougùstùs pa djabièrnè 14 di ougùstùs, nos front office ta habrí pa públiko di 8 or di mainta pa 12 or di mèrdia. Durante di e periodo di transishon aki, Korte ta sigui duna servisio na su klientenan tantu personal komo den forma digital. Bishitá nos wèpsait i nos página di Facebook pa mas informashon.